Ngemihla yakudala eKana thandaza amaSirayeli esilwa imfazwe ezinkulu etshutshiswa maMidiyane engalali buthongo buhlayo. Nenkosi indoda enguGidiyoni ewayeSirayeli ubengumkhosi omkhulu wakhokhela lo mkhosi ewusa emlanjeni. Gidiyoni mabasele lathi ilizwi likaYehova. Abafika emlanjeni uGidiyoni lathi ilizwi makatsho basele, abanye bawaxhapha amanzi, abanye balala ngezisu, abo basela bethamalele lathi tsho bagoduke. Woyesu Gidiyoni Midiyane, Woyesu Gidiyoni Midiyane, lakhala icilongo kwaSirayeli, lakhala icilongo kwaSirayeli, dumisa uThixo maSirayeli, dumisa uThixo maSirayeli, hlala ngokonwaba kwelaseKana, hlala ngokonwaba kwelaseKana, satsho sazaliseka isithembiso. Woyesu Gidiyoni Midiyane, Woyesu Gidiyoni Midiyane, lakhala icilongo kwaSirayeli, lakhala icilongo kwaSirayeli, dumisa uThixo maSirayeli, dumisa uThixo maSirayeli, hlala ngokonwaba kwelaseKana, hlala ngokonwaba kwelaseKana, satsho sazaliseka isithembiso. Esungiholela ethwalele liphakeme kunam eliphakeme thwalele liphakeme Ndifunda kule nguqulelo ka-1996, bathi kuNdikhoyo. Funde ngohlobo kuqala kuqononisa ndisithi izicelo, imithandazo, izikhungo nemibulelo mazenzelwe bonke abantu, iinkosi nabasemagunyeni bonke mabathandazelwe, ukuze kubekho inzolo noxolo ehlabathini, sihlale ngokoyika nangokuhlonela uThixo. Sicele uba uFololo azothandaza ebeka bonke abantu. Africa back to God. We are singing Africa back to God. We are singing, we are singing, we are bringing Africa back to God. Africa back to God. We are singing Africa back to God. We are singing, we are singing, we are bringing. Bawingcwele Thixo namandla onke, siyabulela Nkosi ngale mini namhlanje. Endaweni zonke litsho ilizwi lakho, siyema ngenyawo ukunika imbeko nembeko nesimilo kuwe njengoThixo, ngokuqanjwa komkhonzi wakho wathi imihla ngemihla masibabeke abasemagunyeni. Nali ke Nkosi lelapha eSouth Africa igunya, President Zuma, Central Government nabo bonke Nkosi, nezi regions zolithoba siza nazo phambi kwakho njengoThixo. Yongama ke Thixo komangameli bonke nakulowo waseSouth Africa namaphondo onke siyawabeka phambi kwakho. Yongama njengoThixo ukuze udumo lwakho lusekwene at the end of the day. Umoya wakho ingcwele Nkosi mawusebenze ngendlela apha engaqhelekanga. Bawonamandla onke, sengathi this is the start of this service today and yesterday. Ukuthi Nkosi uyihambele Nkosi iGlen Grey ngendlela ekhethekileyo. Bawingcwele singathandaza ukuze bonke abasemagunyeni babone ukuthi singumzekelo wabakholwayo, ukuze babuyele kuwe njengoThixo, akwazi ngumdali zonke amagunya awanike wona avela kuwe. Bawo siyathandaza ukuthi bahambele njengoThixo Somandla, ukuze babone uthando lwakho, babone ukwenza kwakho. Yonke into Nkosi ixhomekeke kweli bandla lakho Nkosi. Bawo siyathandaza, siyadlula eSouth Africa, siyabekwa ngamaphondo, siyabekwa zonke inkumkani. Ibingeyompelaveki nje efana nezinye impelaveki, ngoba omnye umntu xa ebona le theme isithi spiritual gifts ingathethi into eninzi, ingaphushi kakhulu, ithela nje ngezipho zikamoya, ebenoyibona ijonga athi ayintleketho le makayintonge ngendlu ngecala. Kodwa uThixo indlela sincede ngayo, wasikhulula ngayo, ndiyaqonda ukuba laa ngoma siyiculayo singabatsha sithi dubula ngombayimbayi, njengoba siphethe umcimbi othi nje attack and defense, attack and defense, siyokwenza loo nto, siyoqinisha ngoku isilo. Andimazi uba isifumana phi uMoses ezimpungutye, kodwa siyoqinisha loo misile yempungutye, siyotshisa la masimi amaFilistiya, akho nto iza kuma phambi kwethu. USathana sizamxela makaswaye, ngoba imicimbi lo kaThixo akanatshansi yokwenzayo. Ngoku ngenxa yaloo nto, bathandi bam, siyathemba ukuthi wonke umntu uzawuhamba eyorealize uba akayirealize igift yakhe uba yeyiphi kanye eyona nto makayenze. So usethubeni loba athandaze ukuba amncede, kuba mhlawumbi sezoseyifumene. Ngoku ngenxa yezo zinto, bathandi bam, siyambula kakhulu. Siyathanda ukuba lo uThixo usebenze kakhulu ngendlela emangalisayo ngomzalwane uGunya lo usisipika salo mhlangano. Futhi ndiyacinga into yoba yintoni bethu ibangela uba xa besicinga ekucingeni kuhlelwe yikomiti, nam bendikhona kulo mhlangano, ukuba uphunywe negama lakhe kumagama ebekhona. Uqonde kakuhle uba uThixo bejonge injongo, ebeyibona into esisilela kuyo. Ngoku uThixo ugqabhuza izinto, ebeqalisile izolo uzigqabhuza, zizawugqabhuka, zizawuqhubekeka. Futhi kufuneka thina sibe ready, sivule le platform yokugqabhuka kwezinto. Lo mcimbi uthi njengoba sisenza zonke izinto nje, sizenze nyani zonke izinto, kodwa silicinga into yoba ke ekugqibeleni xa sezenzekile, ngoba kaloku phaya ewodini apho kuzalwa abantu akho order, ukuba uyakhala nesi yiloo ngxolo eyenzeka ewodini. Imeko le yoba uThixo esebenza injalo nangoku njengoba siqhubeka nje nomsebenzi, ngoba wonke umntu, kodwa xa sesibona uba wonke umntu ufikelele endaweni, siqale singathi nayiloko ke ngoku akwenziwa ngohlobo ukuthiwa ke ngoku, kodwa sibephakathi engafiki sibe sesinqanda. UThixo makasincede kakhulu kuloo ndawo. Ndikhumbula into yoba esi sithethi sethu sanamhlanje ubrother Zwelekhaya kusethabantu angaba nguDisemba okanye yiPasika, kodwa sigezelwa nguSathane kwikona ethile. Ndibuhlala ngemva, kodwa le kona ibuphaa phambili kulaa kona iphaya, ukugeza oluthile phaya, kutshiza ulwimi, kutolikwe, asatolika omnye nomnye atshiza ulwimi nomnye atolike, ibe yinto siphithiphithi. Ndambona ngoko, andaba nandiqala nkoya nendimqhelile, kodwa esehla kwelaa cala wayingaphulaphulile yonke le pitshipitshi, ndiboni la kwathi cwaka, asibazi noba batshona phaa kwezitulo okanye babheka apho abantu bebesenzani, loo madimoni kwenzeka ntoni, kodwa wasibahlangula ibandla sonke sihleli singabashumela abanye bethu, simange uba kwenzeka ntoni. Kwaphuma umntu wamnye obenesibindi soba imele into ayibonayo, ngoba ii-senses zakhe uzivulile zakamoya, wasitsha on uzazi uba kuqhubeka ntoni na endlini kaThixo. UThixo makasincede sihlale sisazi uba singamaPentekoste thina, singahluki. We need to remain Pentecostals. Ngenxa yaloo nto themba ngeke silibaziseke. Akahambi yedwa utata uGunya, uhamba nowakwakhe, futhi kwewu baye balizwa nangabantwana abathi bafika kwisithathu abangamakhwenkwe. Andazi noba mhlawumbi sebebuyile nabakhona namhlanje, abakabuyi. I-two ikhona ilapha enkonzweni. Sawucela ke xa utata sambiza uba inyuke. Besesitshilo sathi uhlala eMthatha, ngowalapha kwezi lali zaseFalbank. Ubuyayibona laa lali phaa, ulala ndike ndiyawunyathela kulaa mhlaba, ndikubize njengegama, ndikwazi ukunyathela ngeenyawo ezi zasekhaya. So ke samuthi ke la maboys mabini wona azawuzaba ngaphambi kunye nomama, umama abulise, utata shiyeke eqhuba le nto uThixo abekele thina yona ngaye kulo msebenzi. Siyathanda uba silenze kakhulu ilizwi lombulelo kuThixo ngobrother Gunya, uba umthwalise izinto, senze ilizwi lombulelo. Ngoku ndicela bethu, andazi silindile uba sincedane uba usiqokele ezi ntliziyo, sifuna zibe kule tafile ezibamane ibiza nganye uThixo ezixilonga. Asifuni intliziyo uThixo ethekele na weba Thixo ngendlela othandayo. Sicela sime ngeenyawo sicebele undiyakholwa. Ndiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke. Yeah. Sunday School ne-teenagers ngegama lenkosi uYesu, ameni. Ndingumakoti wakwatata uGonya, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uKristu Yesu owanceda ubomi bam ngemilanga. Enyanisweni andikamboni ofana naye. Uthi uDavide xa ethetha athi ndimdala ndingaka, zange ndimbone uThixo elishilungisa. Nam ndiyathanda ukuthi uThixo ndasindiswa ndingumntomtsha, ndiyintombazana, ndakhuliswa nam kwelaseFingoland, nditshila izolo bakhona siside, ndahamba phambi koThixo, zange ndibone uThixo eshiya impilo yam. Noba ndingena kwicala lobumakoti, ndimbonile uThixo engayishiyi impilo yam. Into endayicelayo kuThixo ukuthi Nkosi, lithi izwi lakho kungcono utata ahlale ngamemeni kule ndlu kunohlala nomfazi onengxabano. Ndathi Nkosi, ndincede ndingulo makoti, ndiquqela iinkonzo zoomama ukuze umkhonzi kaThixo angathi mandihlale emngqwabekweni endinohlala nalo makoti. Ncedile kuThixo, ndazazi ukuthi Nkosi Jesu ndizokubambileli ingemki into kaThixo ngoba kufike mna. Kuba bendibone kwenye indawo mna Nkosi mandibe semadolo, ndithi Nkosi makwenzeke ilizwi lakho. Kungathi ukhona intombazana eyafikayo yayithatha into kaThixo ibekiwe kumkhonzi wakhe. Ndingunomakoti oncedwa nguThixo emihleni yonke. Ndiyathanda ukubulela kakhulu xa sizawuhlala phantsi ukuba sicelwa apha ekhaya nathi khe sizokuhlamba iinyawo zabantu abakhulu. Asiyithathi kancinci loo nto leyo ukuthi sibangaka sibone uThixo othathe ezaleni ahlalise nabanene. Kungenxa kaThixo yokuba sibe sikhona kule ndawo. Siyabulela kakhulu uba sicelwe kule ndawo. Sithi inene uThixo uthe sesikhona wasiphatha kakuhle. Asingeke ibale impatho entle yalapha esatsho utata bethetha esithi kusezibeleni, sibone izibele, ukuncunyelwa uthando, ikhe emangalisayo uba sesikhona. Nalapho sibeke khona umzi wakatata uNtabeni, siphethwe ingathi se-5-star hotel. Uyazi uthi xa usithi ujika usithi kodwa Nkosi Jesu inene kukhona ii-cages ezisifumeneyo ngoba sifikile kule ndawo. Siyabulela kakhulu umzi waseGlen Grey. Inkosi nisikelele. Andazi ke sele etshiswe nje bakwenzele. Ndithi andazi sele etshekile izuba elitshene mina. Ndibulisa ootata befundisi, ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, oobhuti noosisi nabantwana beSunday School. Ngegama lenkosi uYesu Kristu, haleluya. Mna mandongeze kulo mbulelo sewenziwe, not kuba ndimdelile, ndiqhosha kwindawo ekungafikelelwanga kuzo. Ndibulela abefundisi, ama-organizer, ikomiti yabantu abatsha abathe ekuthandazeni kwabo iyandiva mos ndizawuphinda lapho ibitshile. Ekuthandazeni kwabo babona ukuthi kwatyhileka ukuthi sizokhonza apha, isikakhulu ke ndibulele ii-gatekeepers zomzi waseGlen Grey, abefundisi. Uba bebethanda bebenokwenza ukuthi sibe asikho kule ndawo, so asiyithathi kancinci loo nto. Kukho noise ekhoyo apha. Sibulela nokufika eGlen Grey, sifike kukho iintliziyo ezihungry. uThixo indlela aphaka ngayo ixhomekeka kwiintliziyo uba zinjani. Sixakwe uba sithini xa sibulele, yazi? Mna ndiyakwazi ucikoza xa uthi mandibulele kwenzelwe omnye umntu into. Xa yenzelwe mna ndiyaxakeka. Enye into endifuna uyiphawula, lo mzi silaliswe kuwo usekhaya, usemakhumeni, sinamafuma thina ombathana omatshayo okhanganyawana njengu njalo njalo. So kube kuhle kakhulu, siyabulela uThixo ngoba silaliswe ekhaya. Besekhaya ke indeed. Thank you very much. I-theme esiyinikeziweyo yi-theme ethi izipho zikamoya. Sinezigaba ke esizinyatheleyo kule theme yezipho zikamoya. Mandilitsho elithi siyixakile. Nkosi yami. Njengoba nje apha nje akho nesinye kwizipho esizikhankanyileyo endinothi senze justice. Sisicacise sitsho esi-1. Mhlawumbi kwesi-1 we would need 5 sessions. Kwesi-1. Ithethe ukuthi ke loo nto lo mxholo ayingowalo mhlangano. Kulo mhlangano ukuvula nje amehlo uba ikhona into enjengamxholo. Ndithetha kamandi ke andizibizeli plani ngoba uzawuthi inokuthi ke uba simmeme kuloo khaya azothatha ixesha elide okanye kwi-youth week. Ndithetha kamandi ndiyaphangela, uzawufunda imema kwi-youth week okanye kulokhaya ndixele uba ndiyasebenza ndimsebenzi. So andizukwazi. Njengoba ivula amehlo nje le theme ithi ayithi mayixhithwe ndim. Ithi kulokhaya make sivula amehlo siyijonge. Hallelujah. Amen. Makandenze nje umzekelo kule nto nje asenzanga justice. Xa kuthetha ngesiprofeto, zawuvela iziprofeto akudala. Xa sisiza isiprofeto ngaphambili, masingadluliswa isiprofeto esingahlolwanga. Andakusevanana. Phaa eklasini, nekumntana klasi yethu. Hayi phaa siyasihlola nje sisi-ignore eklasini. Ezinye izinto zithi ngoku impazamo kuzo esiprofetweni ungazihoyi, especially xa zingena-damage phaa eklasini. Zikhona iziprofeto eBhayibhileni, yes? Zabantu umntu ebeprofete into ethile kodwa ufumanisa uba apha kwesi siprofeto besithe ii-sources of revelation zingaphi? Zintathu. Fumanisa uba ha-a nomntu ukhona. Bakufumanisa uba amadoda amakhulu ooPaul ngoba bona ubuntu kwesi siprofeto bavele bangayihoyi le ndawo yobuntu, babambe le ivela kuThixo. Andinalo ixesha ke loba esityhile izibhalo siyibone le nto ndithethayo. Makasenze umzekelo. Wenze nalo umzekelo uzandibazisa. Uzandibazisa, uzawuzibhaqa sendingenazo. Xa sifika isiprofeto ukuze sidluliswe ebandleni, ndithe uba ii-mistakes siyazivuma masipha. Sibapolishe ke ngoku phaa. Then xa sisibapolishile, sibapreparishe uba isiprofeto sakho sizawudlula eskrinini xa sesisiya ke ngoku local church. Then sidlule eskrinini. Uze isiprofeto sipase siziswe ngaphambili, masidlule kwii-tests eziyi-9. 9 tests zesiprofeto ukuze sidlule sise ngaphambili. Hallelujah. Amen. Andifuni ungena kuzo kuba zizawundibazisa. Ifana nentoba ugunya uthi ubizwa inkosi. Ndithetha nge-spiritual gifts apha. Uba ugunya ubizwa inkosi, imbizela kwi-full-time ministry. Ibandla phambi kokuba xa kubuzwa kulo lithini ibandla? Amen. Ayingomzimba amen. Lo ubizwa inkosi, ayingomzimba amen. Phambi koba silibandla sithi amen, singakubulala umntwana kaThixo. Ngoba umcimbi nixole kodala. Seza kakuhle. Nixolele kodala. Umcimbi wokubizwa inkosi, it is not a child's play. It's life and death. Hallelujah. Amen. Kufuneka lo mntu sibonelela yena ngolu hlobo. Ukhona abefundisi kodwa athe sentsimini, atsho kukhulu irhamente, athi andizazi noba ndisiya. Uba ke kungumsebenzi ube lo uya kuwo lo usebenza ke ndisiya kuwo. I-blame ayikho kuye, is in the church. Hey madoda. Lo mntu phambi koba sithi siyavuma ukuba ubizwe inkosi, kukho M abayi-10 esifuna simthelise kubo, kumatholisile kubo. Xa izawulidireyila. U-M wokuqala is manhood. Lo mntu ubuntu bakhe busetyenziwe ngumntu onobuntu. Buntu. Unabona, uyandiva ndikathethi ngokushumayela. Thina sithi Thixo. Sithi thina xa sithetha uke wavukuza phi? Uke sajonga umvukuzo sigqibile. It took God 30 years to develop the manhood of Christ. And it took God 3 years to release Christ into a ministry. Kodwa loo minyaka mithathu sisathetha ngayo nangoku, ngoba imanhood kaKristu yasetyenzwa. Hallelujah. U-M wesibini esimjongayo kulo mntu sithi ubiziwe, u-M wematurity, uvuthiwe. Yenye into ukuvutha, kodwa yenye into ukuvuthwa. Makandidlule kule kuvuthwa, yazi. Kukho abantu abebezixelele naxa bebengqina besithi ndizawufela apha kule nkonzo, but awungena kwiministry i-5 years ininzi ehleli Assemblies of God uyaphuma. Yintoni ebangela loo nto? Kukungavuthwa. Because kangazi ukuthi kwiministry there are challenges. Mhlawumbi ndenze umzekelo. If your ministry is that of an apostle or a prophet, you must know that a prophet and an apostle, they are married to a suffering. They will suffer for the rest of their lives. And ayingoThixo uzisa suffering, sorry, ayingoThixo, uSathana, but God allows it. Ngenxa yeministry nangathi ngekubo ukuze bangaphakami. Umntu omathorisileyo ovuthiweyo uzawuthetha njengoPawulos xa kuza iintshutshiso zisiza nabantu abakhulu, athi ndizingcana ngemva yezeneso. Hallelujah. Maturity. U-M wesithathu, U-M wemorality. Lo mntu uphumela inkosi simhlolile samfumana uba uyakwazi na ukuziphatha. Nkosi yami. Ngoba xa ekwiministry uSathana uyakwazi ukubona, yabona uba M by 10 bafana namakhonco wetheni. Listrongo kangangalanga ihlakathisileyo. Ubaba M wemorality unkakathisile. Uzawufela kwiministry. Uba simkhuphe simbona uba nokuwin with that. Uba unongubhuti utata noko usangevezela amadolo xa kusizwa kwicala losisi. Noba kutsha phantsi phezulu imiphefumlo iyasinda, makakeme ke simatshorishe lo M kamorality. Uvile mna. Noba angasicapukela kuthiwe umkile uyovula iministry, idamage engcono leyo kunoba simfake kwiministry. Morality. Ibe ngu-M we-manners. It's me. Kukhona abantu abathi bawunikwa izipho nguThixo ezikhulu, ubonakala uba bafana nombona. Umbona unengxaki ngenxa yoba unazi roots ezehlayo, iteproot awunayo. Umbona une-adventitious roots. Ukwathwala izikhwebu ezininzi umbona ulala ngecala. Kukho abantu abanjalo. Athi akuthwala izikhwebu ezininzi alahlekelwe sisimilo. Masimdevelophe lo M we-manners. Angakhutshwa umntu kwiministry zii-manners ene-message. Nkosi yam, sincede Nkosi endleleni. Yini uba usiphathile ukuthi? Hallelujah. Manners. Ii-manners isuka kulaa nto yoba bendithetha kwe-credentials am etafileni. Bendizibekile izolo. Ngo-2008 phaa eTranskei ndandiphakathi kwabantu abe-ordainwa yi-teaching team as i-elder laseNgangeliso. Andibhosti. Andithi ndandikhethwa, ndandiordainwa. So phaa eNgangeliso ndinto.